Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka patilankhuleni Ambuye pano pa bwalo lathu limene timamva mawu a Mulungu, limene timalankhulana mawu ake achauta. N'chifukwa chake abale anga okondeka tikhale limodzi inu ndi ine kuti timve kuti lero Mulungu akutiuza zotani. Mulungu lero watitengera zotani. Musayiwale kumwamba tonse tidzakhala ofanana, palibe kusiyana kuna kulikonse. Kumwamba tonse tikakhala amodzi. Lero ndi Lachitatu pa 7 June 2023 ndipo tili Mulungu wa nambala 9 mu chaka chimenechi cha A. Mawu athu oyamba akuchokera buku la Tobiti, ndipo ndi Tobiti mutu wa 3 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 11, mkulumpha kukawerenga ndime ya 16 kulekeza ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Praise Kwisongole wa Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Pamene uthenga wathu wa tsiku la lero ukuchokera mu pa Mariko mutu 12 kuyambira ndime ya 27, ndime ya 18 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a Malemba Oyera. Mawu a buku la Tobiti. Tobiti ndime 3 ukayambira 1 ukalekeza 11 kuyambiranso 16 ukalekeza 17. Tsono ndidamva chisoni mtima mwanga, ndipo ndidalira ndi kupemphera modandaula kuti, Ambuye, ndinu olungama, ndipo ntchito zanu zonse nzolungama. Njira zanu zonse nzachifundo, ndiponso nzoona. Ndinu amene mumaweruza anthu onse a m'dziko lapansi. N'chifukwa chake inu Ambuye, mundikumbukire ndipo mundiyang'ane. Musandilange chifukwa cha machimo anga, kapena chifukwa cha zolakwa zanga zina zosadziwa mwini wakene, kapenanso chifukwa cha machimo a makolo anga. Paja ndinakuchimwirani, tidaphwanya malamulo anu. Tsono inu mudatipereka kwa otifunkha, kuwa ukapolo ndi kuimfa. Tsono tasanduka chinthu chotiseka, chotinyodola ndi chonyozeka pakati pa mitundu yonse ya anthu kumene mudatimwazira. Tsopano ndikuvomera kuweruza kwanu koona, kwakuti mundilange chifukwa cha machimo anga ndi machimo a makolo anga, popeza kuti sitidamvere malamulo anu, sitidakhale okhulupirika pamaso panu. Tsono muchite nane monga mufunira, mundilande moyo wanga, ndilisiye dziko lapansi, kuti ndibwere ku dothi. Zoonadi, ndiye bwino kuti ndife kuposa kukhala moyo, chifukwa ndamva zambiri zondilalatira mosayinira, ndipo ndili ndi chisoni chachikulu. Ambuye, mundipulumutse ku mavuto anga ndi kundifikitsa ku dziko langa lamuyaya. Ambuye, chonde musandifulatire. Ndi bwino koposa kuti ine ndife kupambana kuti ndikhale moyo m'mavuto oterewa. Ndikumamva zondinyoza zimenezi. Tsiku lomwelo Sara mwana wa Ragueli wa ku Ekibatani ku Mediya nayenso adamva mawu onyoza kuchokera pakamwa pa mmodzi mwa adzakazi a atate ake. Ndiye kuti Sarayo adakwatirapo ndi amuna asanu ndi awiri. Tsono Asimideyo, demoni woyipitsitsa, adawapha amuna onsewo. Asanakhale naye malo amodzi mkaziyo. Mdzakaziyo adawuza Sara kuti, ndithu umawapha wekha amunako. Taona udakwatiwapo
ndi amuna 7, koma palibe ndi mmodzi yemwe amene udapeza naye mwayi. Ukutilangiranji ife chifukwa choti amuna ako adafa? Alondole azimuna akowo. Ndithu usadzaoneke mwana wa mwamuna kapena wamkazi wobadwa mwa iwe. Tsiku limenelo Sara adamva chisoni kwambiri mtima mwake, ndipo adalira misonzi. Adakwera ku chipinda chamwamba cha nyumba ya atate ake kuti akadzikweze. Koma ataganiza mofatsa adati, ayi, ndaleka. Anthu angamadzanyoze bambo anga nkumanena kuti, akulu inu munali ndi mwana mmodzi yekha amene anali wapamtima, koma adadzipha chifukwa cha mavuto ake. Tsono atatewa ndi ukalamba wawo, chisoni chotere adzangofa nacho. Basi sindidzipha, koma makamaka ndipempha Ambuye kuti iwowa andilole ndife, osati ndikhalenso moyo. Ndikumamva zondinyozazi. Adatero Sara adayimirira pafupi ndi windo natambalitsa manja ake, kuyamba kupemphera ndi mawu akuti, Inu Mulungu wachifundo, mulemekezedwe, dzina lanu litamandike mpaka muyaya. Ntchito zanunso zikuyamikeni masiku onse. Pamene Tobiti ndi Sara ankapemphera choncho, mapemphero awo adamveka pamaso pa Mulungu mu ulemerero wake. Tsono Mulungu adatuma Rafaelo kuti akawachiritse anthu awiriwo. Mawu a Ambuye. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Marko 12 ndime ya 18 kulekeza ndime ya 27. Pa nthawi yomweyo Asaduki ena adadza kwa Yesu. Iwo amati akufa sadzauka. Adamufunsa kuti, Aphunzitsi, Mose adatilembera lamulo lakuti ngati munthu amwalira nasiya mkazi koma wopanda ana, m'bale wa mkaziyo womwalirayo alowe chokolo kuti amuberekere ana m'bale wakeyo. Tsono padali anthu 7 pa chibale pawo. Oyamba adakwatira mkazi namwalira opanda mwana. Wachiwiri adantenga mayi uja nayenso nkumwalira osasiya mwana. Wachitatunso chimodzimodzi, mpaka 7 onse aja adamwalira osasiya mwana. Potsiriza pake mayi uja nayenso adamwalira. Nanga tsono pa tsiku lodzauka akufa, mwini mkaziyo adzakhala uti popeza kuti abale 7 onse aja adamukwatirapo. Yesu adawayankha kuti, si pamenepa nanga pomwe mumalakwira, chifukwa chosadziwa malembo ndiponso mphamvu za Mulungu. Pajatu pouka akufa palibenso zakukwatira kapena kukwatiwa, ayi, onse ali ngati angelo kumwamba. Tsono zakuti anthu adzauka kwa akufa, kodi simunawerenge m'buku la Mose paja kunena za chitsamba choyakapa? Suja kuti Mulungu adamuwuza Mose kuti ine ndine Mulungu wa Abrahamu, ndine Mulungu wa Isaki, ndine Mulungu wa Yakobo. Ndiye kuti sali Mulungu wa anthu akufa, ayi, koma wa anthu amoyo. Inu ndinu olakwa kwa basi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristu. Abale yanga okondeka,
ndimanena kuti kumwamba tonse tizakhala ofanana. Tikabwerera kwathu chifukwa tizapita kwathu, inu ndi ine tizapita kwathu. Sikwa Mtalimanja ayi, siku Koche ayi, siku Palombe ayi, siku Mulanje ayi, kapena kukaronga ayi, tili nako kwathu. Ndipo ife tikachoka mmoyo uno tizapitanso kwathu, tizabwerera kwathu. Lero Yesu Kristu akukamba za kuuka kwa akufa, ndipo akutsimikiza kuti kumeneko ife tikakhala chimodzimodzi, palibenso kusiyana kuti kapena Lapozo ndi yawo, amazi akapha ndi yawo, achafukira ndi yawo. Ayi, kumeneko tonse tikakhala ofanana. Abale yanga okondeka, mawu athu a tsiku la lero afuna kutilimbikitsa, makamaka akufuna kuti ife tigwiritsitse za Mulungu, chifukwa tikagwiritsa zake za Mulungu ukatha moyo uno tizapita kwathu, kumeneko tikakondwera limodzi. Tuchijawulaga kumango etu ante musoyisalani chantuli kuchilambo chine mpera ku South Africa mpaka natwandi nena zanga alikodi iwo mangu tinena bwanja yetu nkokoma ku South Africa, nkotsangalasa ku South Africa, nanje ukapita Cape Town, nanje ukapita Durban, nanje ukapita Pietermaritzburg, nanga pa Johannesburg, nanga pa Pretoria, nanga Centurion. Abale okondeka, nkokoma. Ndipo chifukwa choti nkokoma anthu amayiwala kuti azapita kwawo ukatha nthawi yawo kumeneko. Padziko lapansi pano nthawi yathu izatha. Amayi, abambo, padziko lapansi pano nthawi yathu izatha, ndipo nthawi yathu ikazatha tizapita kwathu. Yesu Kristu akulingalira kwambiri zimenezi kuti moyo uno ukatha moyo uno tikupita kukakondwera ndi Tate wathu. Ndi akumbwerera lero kuzamfunsa mafunso. Funso lake lovuta kwambiri, funso lodabwitsa kwambiri, akuti kodi tikufunseni itu. Akuntapa mkamwa, koma achikulira yake samenewa. Yesu Kristu anali na mandwa amawu atatu ndi mawu ake. Uyankha kwake kuka kunali kwa umulungu wake. Palibenso ofana naye, palibenso ofana naye, palibe ofana naye Yesu Kristu. Lero akumbwerera. Kodi mwina wake chifukwa iwo amadziwa kuti samakhulupirira kuti anthu adzauka kwa akufa, samakhulupirira za njero, chifukwa ndi asaduki awa akumpitira Yesu Kristu. Mwina alipo asaduki ambiri amene amati munthu akakayika kayiko tikamperekeza nzathu kumanda zata kwata basiso tisatulukireko tisakaoneko. Ife we believe kuti tidzauka kwa akufa ndipo tidzakhala ndi moyo wina. For Yesu Kristu amene adauka kwa akufa ananenanso chimodzimodzi kuti nanunso muzadusa njira yake yomweyo. Yesu Kristu adamwalira, ndipo atamwalira adatolowa m'manda, adatulukamo ndi moyo nakwera kwa Atate yake. Komanso akufuna kuti ife amene timakhulupirira tidzayendenso njira yomweyo. Abale okondeka, akumfunsa funso, kodi inu a Yesu, kodi inu baba wawojo ana yakuimuka kuwawe akuti nayo uli zouka anthu wakufa mukuti nazo bwanji? Ndetu alipo anthu amene amakandi mitala, ena akazi 5, ena akazi 4, alipo anzathu ena amene amakwatira mwinanso amalola anso kumpingo kwawo amalola kukwatira anthu 4, anthu 5, anthu 6, mwina ena amafikisanso 6 nanga 6 kouza nako kalipobe kuti amene akufuna hata kukwatira 4 choncho, mwina amatha kungopitiriza, mwina atakwatira 6, mwina utakwatira 8 kuteka. Izo zongonena komano nchimodzimodzi uyunso Yesu Kristu abwera kuzamfunsa funso lofananira napo kuti kodi uyuyu anakwatira mkaziyo nkusabereka naye mwana, ndikubweranso mchimwene wake, ndikubweranso mzakali wake, ndikubweranso mchimwene wina, ndikubweranso wina, onsewo osamberekera mwana mkazi ameneyi, mkazi ujanso nkumwalira asanabereke mwana. Kodi kumene kukouka kwa akufako asadukiso nawonso sanali bwino ali kwereko kokwimuka anthu kubaweko tikaweje uli atakawewa nkwawo bani akakhala mkazi wandani ameneyi, akakhala mkazi wandani ameneyi, chifukwa onsewa ankwatira ndi akakhala mkazi wandani? Yesu Kristu mwana wa Mulungu odziwa kuyankha akwayankha. Hati pamene mmalakwira tu pamenepo, pamene simmakhulupirira tu pamenepo, mukuyerekeza za dziko lapansi ndi dziko lakumwamba, musayerekeze nzosiyana. Kumenekotu tizayimba osana pakuzana imba inake pakuzungulira kumene kuti zikangonjoya. Hauti kumeneko ukakhala kulibe kusiyana, ukakhala kulibe kukwatira, ukakhala kulibe kukwatira kapena kukwatiwa.
nkasinilitene kuti ayi tingalombere kwinani kulibe tonse tikakhala ngati angelo. Asaduki sakhulupirira zimenezi, akupita kwa Yesu Khristu kuntapa mkamwa kuti kodi anthu azauka kwa akufa. Tidzauka ukatha moyo uno, tikachoka pa dziko lapansi tikayikidwa m'manda, mzimu wathu mabwerera kwa Atate athu, ndipo lidzakwana tsiku limene tonse tidzadzuka ndikukumana ndi Ambuye wathu mumlengalenga. Tidzakumana naye mumlengalenga mmene momoti ochita bwino to akuti tsono osati aliyense ngawoso pamene iyayi ndiyo kutenda achenenejo ameneyo otunda amene atakakumana ndi Yesu Khristu mumlengalenga. Ati sono abale anga kuoneka ndimanena kuti kodi mumlengalenga mmene muzayenda bwanji, kodi mudzakhala ndi makupe, muzatenga kuti makupe yakewo owulukirawo ngati chiwomba nkhanga. Ifetu amene tili wokhulupirira, ifetu amene tili wonsatira Mulungu, amene tikunkhulupirira kuti ndithu ifenso tidzauka, tidzakwera mmwamba kukakumana naye mumlengalenga. Lelolo Yesu Khristu akutsindika kwambiri kuti tikhulupirire kuti iye watiuza Yesu Khristu kuti ndikupita kwa Atate yanga. Pamene amapangana bye ndi ophunzira ake aja, bye ndapita ine. Akuwauza kuti musachite mantha, ndikupita ndizabweranso kuzakutengani mmodzimmodzi. Kumeneko tikanjoye tonse, tikasangalale tonse. Ndilero mawu athu ndi amene wakuti ifeyo amene tikukhulupirira kuti ndithu Mulunguyo ali nafe, tinkhulupirire kuti tidzafa ndipo tidzauka. Mawu athu amene timawerenga m'buku la Tobiti akukamba zakupemphera. Mwina njira ina yoti tiyende bwino ndi chikhulupiriro chathu osantaya Mulungu wathu ndi kupemphera, ndi kuyika Mulungu patsogolo. Pemphero ndi chida chogonjetsera sotono ndoni wotu. Tobiti amene anakumana ndi mavuto wayamba kutaya mtima. Timataya mtima ife tikakhala mavuto osiyana-siyana, timabwerera mbuyo mpaka nena amasiya kupemphera kuti nena amene ndikudwaliramu Mulungu mene mampempherera, mene nanjoyinira magulu, Mulungu sakanandichitira izi, ndikusiya ngulekana ajayi nguyileka ndesire yayichinji mumpingo nambo Mulungu ngakundola, Mulungu sakundiona, ndikuzisiya izi. Anthu amakhumudwa nabwerera mbuyo. Tobiti akhali chitsanzo chathu lero, nayenso ataona kuti wadwala, kaya ali ndi khungu, kaya watani, anabwera kwa Mulungu ati Ambuye bwanji ndingofa, bwanji munditenge, bwanji moyo wanga usakhale chonchi. Alipo anthu amene amayitana imfa pamene ali pa mavuto, kali pa bedi akudwala, nkumayitana imfa. Munkhulupirire Mulungu, musamusiye Mulungu ayi. Tobiti anachita chimodzimodzi, ali zapiza ijonjesesi zaonjeza, zafika pena pake zandiwonjeza izi, Ambuye nditengeni, Ambuye ndife, ndichoke pa dziko lapansi pano. Koma kenako anazindikira kuti Mulungu wake alipo, anazindikira kuti Mulungu ngwamoyo. Mulungu abale anga okondeka ngwamoyo, amakhala nafe. Ndilibe kothawira kwina, mavuto mtsogolo ndi mbuyo mwanga, Mbuye konza ni njira mukonzenso mtima wanga kuti nditsogolere. Akuti ndithu ayi kumayimba ndithu kumalimba mtima kutsogolo kwanga uli zakuti, awa akundifunira zakuti, awa akundifunira zoyipa, indi kusowa poyima ine. Mulungu ali napo poti uyime, Mulungu ali napo pokutetezera. Tobiti wadalira Mulungu, wabwerera mbuyo, sindichita zimenezi. Musamataye mtima, musamakhumudwa, muzimuyitana Mulungu, muzimpanga Mulungu invite azilowa ma situation yanu ovuta otani, ma situation yathu tizimuyitana Mulungu azilowamo. Mudziwe abale anga okondeka kuti ndithu aliyense okhulupirira adzauka. Mawu amene tagwiritsitsa tsiku lero, adzauka. Asaduka adayesetsa koma adalephera. Tikafa tizabwereranso kwa Mulungu. Timanena kuti imfa simathero azonse koma chiyambi cha moyo watsopano. Ndiwo mawu a Katolika, imfa simathero azonse koma chiyambi cha moyo watsopano. Ndipo lero tiyambe moyo watsopano, moyo umene ndithu ifeyo Mulungu wathu azatipatsa pambuyo pa zimene tikuchita lero. Amen. To